miaka iyo nigo balinsi ya morokerio ya Bible. Ine kwa yaiteire kiro monto asense gatomanya tuna yaiteire. Murigereria nigo ngukwarigania na inda somorogelio ona yeteire na yeteire no morogelio ko gochira kera litwele Jumanne ense ya muni nusu ya butuko lero iga nigonde ase ward ya Bumwagamo egotoka ase bunge ya Burabu ase county ya Nyamira abo ase natarire oyo moito ogenderete gwitira makomwa mangi asubugima bwaye mwanchu murigereria kirenga kyo morogelio yoiga no gokonya abamintu banga buna baiga bamenyete ni mechando igo baneka wategerera umugano oye nabokorora kende umutumire neraga ndireko gokasugi mobo igo rero nona ikire Nyamira ekereto chigosanganere asinjira yobwikirano nje nigonkoro kwa Sara Nyarangi ontita korwa Ndizi TV nero bwanzu mu Gusii gusabanga tuba isagusuka oikabono twakorire omorobele bwerituko lya rero karibu sana baba nagokire wika mwaoga biya mono achire asante bangwandi biya mono ande negi ni Nyasaye n'umuya karabangi alshimnandi yabon munande iga ntetora ora batebirie tabunuko muri tane ngul kuyuka bit nyanja maminja kuru mwamo kwot igo no tuli mwa yuka na bale asante karibu biya mono ona yuka bet ntetora chakanga nkayiko iburetwe seino nkai na hande na kyoki netubugima bwa seino gutira utaraika unyomo sitere nyesa bugichora chuka bit nyanja maminja ngairana muri tanare yose menyete nona twari mechando mwento kwereso Nyasaye mechando banda yesu narigire tigo na yaiteire na mirimbe y'obanyansi yangwereire na chandikire yesu n'umuya lakini minombarenga muibwere ntumbatano murabana abaibuli bainombaro bali bonse mbarenga muibwere tu batana tu ogima tu akinerete baka karango ane nyangi ane nyumba yangi y'obunyasi ntambi tukabera ororo twarate miru bugima baka muna twekire bona twekire nje nasoke muno muswate yesa primary no somete kwa korete school standard 8 no tigerete kikiagera to gatigera standard 8 na somete tata gante ya bana bamasoko anda kinde nyeruka na bora nyeru wasoke awakasomya bamura masikiro muntu nakurete yanda to minaga tebange sinjoro muiseke tigara somya amara ngai kero kenda bo bisa basoka amara bamino barabumbi yabasomete na wale lakini bali kuondigerera lakini barabumba igitugukora chi school kero twari kwa naya sesime ngwanda tinga nkwigita konyora umwana kuri seino ngakia nyalika netukanyora umwana kuri seino umwana nabona nyorete igo tingo nyara ko kwana ngana kina manyeta kina manyorete musani kwa bwate mara soma komo musubati ontebeti ngomakobangana nganyora mpurite nganyora umwana igo musubati agote iyo okamukobesi kumba ukurira tani njago chikoni agajaga koni kwari gukana kabisa ukure yagiye into anakumanya n'abantu bamantu mwarenge babaranga gukuga wachira barakana muna naye kwira nakia Bible batebete karbanyore tole musigo Bible mba bwate kwenyara nibantebete naki onde sukuru wagotigira nigo Nyasaga ngonya ninganyora umwana ekero kwanyora umwana bado uri seino watigire sukuru nkikwali konyora nakikwali kunyara kulinda umwana ogo nonyene chianga kwali kumubikira ngai kwali kurusa na bwate na munende yonse Nyasaye ngusaba nero ko bwate bakonyi nero ngasane usana Yesu Kristo yoranje konyora yorangonya Yesu li unale ne mangana osita imiganda yonse igo changa kwali gusaba chikirani ngonyire na chibaro konyoga kineri umwana nakibano kwacha ku deciding abana tiganyomo ngaki process yo kunyomo kwawe yabete process nanyorete na ite nganyora umuntu nakandete na ndimbono wega ejiro kwale gweta nabo kwande
konyo gana nganyara muntu hoteli arega karaka ngali ndasi ngochaka igisabari ngitago sa igo kwasokire gorumino okagenda hoteli ukamanyora agote inaki ante yendelia mandasi gwabiro arelio dio mina mwalingi babiri alafu ngaenda iyo njene nganyanda siri kumbe anyo polita oyo no uri mutangani ukwanira kwa tutigana uri bono tuche oyo kunyometa istu achire bono ga nero kora si hoteli nero nditatu mwana oyo gumanani alafu bono nakiwa mwete ngabono tigacha kunyome okuri mikate te tiko kurwasirete engo ikatora bwesa asirete ntete twanda ngwara buna nakimwanyoma neti muchiwo montara ukora ne muntu byanse mwiga ara ukora egasi ya nyumba bono kangu mwana basi bono ukamwa mugacha aya no mukungu oyo mutangani aya ngo nyume mbaga 12 bona nchajete kondiga sandi giteyo ariko nyoma gago seri amuchandu no yoki ulingi tingu managake ngwa kai ure chi story ure chi story ngango nyoma na kunyomora tinyi weti tuteona ne gitenga nganya na ngane myaka 7 kama chukuirana nganya tukujiseito wana ilia kuna linare tetu igami asa mutwe mwamenyete nera bana baringa kwanyorete nera babiri iga bana batatumbwate nakibugima bwabeire gocha gocha ni matarasi magi mambo kongatara kini bugi mambo kongatara nyombo chandike tene yo bunyasi atemi no bole muna urumba taiti ko ngatira bani ndi miriki ake ya family banta giti wata kota yango muga ko arwalite buru rukiba arwalite nandi nakiwa kwa wachikumanya najete nyagitari njibika kanda kindi nda yumumura ngana ngapi kamera kagacharanji yagatukwa nana kumuruma ginyeruka kanyara yachi kanda ngapi munyagitari kudolenga tuwararisa ngapimba gatebanga nibo omenyetene omachando njake tukuru umwana omake winyamureba egabana bamba bwato sibara bumba igete gutanga mapema bangeta mulyo bakayane ngatumba kurunza igo umwaka wundi achitusira 2013 iyo myaka yarayindira nakibono umenyete nakimogo survive n'abana nakiyoko nyari ndagira nje ngo n'umuci w'omuntu ngendaro ngiakonga karanjanga ubusie abakonga ubusie karanjanga kende naje na survive igo nechikonda mano no gusabira konda yana kubora karibu tena kimogo kora pane ganje igomna bana nji ngikibona mumenyete magara ni byose banyore tanse iga bakobeka no machere banjuri cyabakina na bande igomba liyetikende abayirende bamura bamino gwate bangambiye bari mbakane nje mpangite badatiri nyako yangite sukura bakora na bamura bamawo mugako chikamati banga assist njirende yonse no yanda tata wangu bali gwasa ne makubya abakuru cyabo ndi abantu rinde bege jiji no bangira neti no bakwira nitekero mugakasira bana kiura tebo bugima bwino bugendrete bugima akina bokungu no nyene nya hakyo ko samada marore ko sorore nakiare yukabet akiso abukora ndebe intaraso tenena manchu muligereria arole ukanda tuli kuligereria igarabi manchu mutagerari bakina mu kamorore ni mu kabanyene kitinda gitiko koraki ko ngeineli mo chandu bwatete mo chandu no kortaki noro
Yesu no muya Iyi nyumba nero musacha gutigirete. yaya nyumba ndetene y'ubunyanzi Ina yakwagaje. inje nagaje Nakikwanyagachete. what division ya ndetete tamabati kandu na mabira ngari yemetenga konyo wana ndi busayo na nyumba keningi Kwamenyire ne muchando yubwe burere bw'Nyamoleo. 10 years Nobure byumbe bigankoranda abantu abakoso bari byumbe banyarwa bagokonye kende. wasi tubibyombe konyarande bibike bikumundara kwa 300 wajinje Ekyobengera okia abantu abagwatu muchando yubagosoa. ngetingonyiri yandi Tori kyombe kinonye. byombe sanalenge nasinkwana nyagitali banga chikoni banya kwanga support yende bana ndine kire twakwire itunda Kwenda school ngayuko usie fees bago somera akingo sengu challenge challenge ibona ngera ngonyore besa ndebere na nyori mna bana mambi mbere siringe MC ayo matinda mwaka na school fees tingolete kitimbu atna ningo korabala mate ona nyasa njingo gusa Chumurigeria nigo tore na Yukabet na agendete gwitira manga suruma bwae kuri nente turenda sensa mwende y'umutimoko tukuirana ante binga na kino nyine amate bamuruchi nigo bamuchaeta singencha menyata n'ibinyi bya HIV kuri ndege ntago sabeke nene no bokonyi bwao asinjuta bwatikende pi nonde mwayegaiga no nyine ibintu byukorara otebirenga kwenda turi go check asta yakorara igo bono no gusabanga munyareko bamoko mokonya nera nyareko bakagusukia bano bainkwira na tura sentunde ya kabere ero togendera gukwana amange Ndizi TV nero bwanzu bumusi Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eriobwikere abarigereria kuruchi county sana na ibire echo chira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo erioto gwikere gose otutarire ase chiabisi chito echo chira se nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe enyagitari ya Tenacious Herbal Center nigo bakurwaria gutumika amaryogo yemete amarwire buna asthma arthritis gusuko bimba kwa maboko n'amaguru fibroids diabetes gusuko burwiri bw'isukari cancer chonsi libido obuboro burwiri bw'ikinguru cy'abasacha high blood pressure gukeyo bulito bw'umubiri amarwire yerisangwa chi allergy gastritis fistula bronchitis epilepsy ulcers insomnia na yanda mange kimashini cheito gochigo kurigire chioka ndutogo koereza buno rwarete wata tebina yiga buna boti bikorara gabu ngoigunda bobe igabu gento gete ngokorekana kiri ekara twanyorere twakorire tokonyora umurwire oyo atakire gukora massage ntubwate bitanda bya massage ntubwate abanyagitari bakora massage Naboku mwakiresimi omudirekta bw'enyigitari yo Dr. Joel Umayo ase namba enoti isano na ibere isano nemo kianda ibere inya isano gosumurikire email gochia info@tenaciousherbal.co.ke Waigo naboku batarira ase nsemo ya Kisii yogo ase barai kugenda Nyamira enyumba ya uraiti Tenacious Herbal Center ububweni uregene Wima Electricals and Electronics nabaoni ya bebinto by'okuyiga kestima na electronics cyo gutumika nyumba buna chi TV set chi decoder chi hoover chi birika cy'ukoberia mache DVD players chi machine cy'ukogingira ebirobu byestima bichi ina ao power extensions showers consumer units solar panels inverters industrial sockets switch boxes cooker sockets circuit breakers chibasi chokobasiri chianga chi insulator switches chi tester chistima chi meter boxes n'ibindi binge nigobare imeyomo chokisi ase nyumba ya Gusii Plaza room number G2
na boko bakire simi ase namba enoti isano na ibere eyemo isano enoti marakabere kianda isano na isato ibere isano na ibere gose enoti isano na ibere eyemo isano na isato isano nemo enoti isano na ibere inye isano nemo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Enyagitari ya Worldfit Health Center iye gutoka imijumu chokisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukurukanga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chisinya gitari yeito ntuto make sure nga tuapimiro murwere bya twakorera diagnosis boyo mbabwa tobokorera bonde buna general consultation okolengwa as laboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition, no bondo bonge. So na kito karo montachi to bisi to make sure nga twa device nutritionally na kia koirena nga kia guitanga ko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutatu na conventional medicine tuatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndito mwenye gutumia amarioga akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Mwanchu muligereria naende twiranire kurwa somutimoko ekero na otebinde county ya Nyamira ase bunge ya Borabu ward ya Bumwagamo asense mikro kwa eronge tuli no musubati Yukabet ogendrete gwetera mangana mange na bwata abana batatu kurinde tabwati namuna akunyara ko bakagokonyera abana babaye mbare sukuru andi mbare ali na barabunga gaiga kurinde nigari meire tabwati kendo bumaene ibono mwanchu muligereria karogenda tukubwati murobulyo yoiga no kwigena gwaitunga no muligereria bunariga unyare ko bagokomokonye namba ya simi nere yuere nsabo ase TV yao nabo kumutumira kende nera agendera ko bakagusira abana baye usekero kende nabo kumwakira egere mukwane komo onyole chingaki umutarire mbaka gaiga eronge Yukabet watabirenga mwana koraranja kurara butambinja ahora ne bya story ete lakini hende gotarinja bikora tukunya machi ntuchandikite oburembe ntokorete bororo abana ba mwensi ndocenga akamuranga rororo no mukorara nere mali ntokorara twensi mwensi yama na kimumenyete n'abanyakenyuru baiga mbagusigete gose barocenga bono Yukabet taisaini ase kenyurike na kimoko relate nakimugamba n'abantu ase kenyuru ngukwana naturi wakire bere kumunta kumenya michandire mwa kero kweresera nonye n'abasani ba no bata basani kwanza njeti niko tarase basani no bata basani abasubati uri uraenda ugambye umucando ubu abakonye muna igora nasa biteke biriti muchiwe mwe na ningana te yoni ngangonya machani kero mbwate na nesukana rasio strong ono ole mrumbwate akitenya sakoleki mwanje mongonye kero batu muchando bwebinyinyi bya HIV Yukabet nkonyora uri ngano urikire chindagira chiri chingi ugwenerete kuria amagena chinswe nakiko ngakyo gwikirani agana limo biroko bane chingo nakonyora aja kidagi anjore ngacha Nyamira bono ndindi no kwele malioga uko ikiuraga niye mugusi yago konye omotebi go chagaiga usene nsemo yindagira usene nsemo ye school fees usene nsemo ya sukurara singe nchumi chando nigere menge
nabo batebi bamanyanga no bwato mucha none mijana igiririga mijana ndatware senye ngura na abana nyomba bangonye na mabati atatumbekira umumura arari kando sinyere yomubwate manya kwiri na abandi kinyeruka tubere nabo tonya baro kuno kuwa sister sengenjo asena runa tambi nyesengo nense moyendagira ayo rasibeke wangonya ngonya asengenjo no tagitobukonya amuwondo rasukuri mu musacha gutigirite na kiungani akaragusume kendagira bituma chiunire ngokorusio njiri kuchirana neguni mata no roli uri matari ninsali yokakurupara na mata njiro chino ne metetinga ira sengusime kumute ngwate banga abantu be family inamba tetu gwatero buri mu bwawo nase kiugo kagira nandi nkiba kwangirite buna nyoko byara na abana ba musacho meni bagoteba na etu buri mu bwiduka asimbikite nyumba buno buri mu bwiduka bwarenge mbaho kunganyire ndi bakwanga wagaje gusebarate bagake aye kurengana na nebirengeri byawo namayene bagoteba guse bagoteba batagitena ki inyumba ndusie nyumba ororo goreki wache kubera bangire kuchimate na mate ni mumuro monene tanya kubera mate mwako gonero monene ekera sirita basubati abambachite abege gwante iyo 10 mbachite onde mbachite bajite ndo baka yani bantu bakatiba nandi bakabaseli bakagenda bajuja matanga lakini ndi katigaranga nayo munyene bono muji none nje nande tigarende mubwate amangana amangi obo chai ni sukuru naki abana bagosoma bono ekwera mbakwa kanisa sukuru ntorwane yani ndo manete nawe bari kera duma na ro bagakwana bagakora mugambia gantenera ngachakuri chibese che kwendi chipasali ngaenda mbaka mnanyaruka yakoze school ige basari ngora nyoruri nganyora ndi yanga sister ne chibese chiga abantu batari kwenyara ebinyoro nanya kanyora kwana koleta ruchifomu icho rose kwana kuchirigi nanya kanyora lakini kwana koligi ngoligende nkiukagira tutari kanyora bageri corona na chite mukanyamira nje tana kanyora kwana kubuli mugambi gwekenyoreke mugambi gwekenyoro niyo mubuli ngaki inje ningiseire na tigetu kinde muburaka nande mbamanyete kenyoro ngemayete ngano urwari twati mugabana mbanya gatoa bono ninte getoire chinga kichao oboli mu Gusii bali bakurigerete bono iga obatebi mechanderi yawe yonsi pi egere kero bagukuiwa onyore obukonyi gosembutuke abana tukura na buri nyumba endagira agiye bakonyi muranganya uburi mirumba tabonana arasumwana okuruku kerubo merodiane aende skuru akore form 4 akora matema museseniwe ni nyumba menyete na abana bakwa mu murabansi irete iburu warugeti angarugeti akora bakonyi mangama wati muranga makego nemete timbwati nong assist love na banda bakembaro bakomochokoro nimbwate kimurancha kongonya museseniwe yemo nensemo yechianga semo yendagira na kiringambia murekero murasibuke mongonya nase ensema asukurara ngwate banganabe ngwenda ndi chiko cheki lakini naro gusaba kwa ngoro kyuko aki asenkurara akinyero mwaru chiri bije yake tumondole asenkurara aki na kongu nende na bya singe jungwara ichwaranse bana muka nagori kwa weka chianga sinarara tubwate no mattress ngororo nje atimbwate ga nchumuri ligo no igweta yale yukabete agendreta gwetera
ngwenda nda kwene kiasa kurara singinche kinga kyomurubulyo yiga no gwetera abaminto bali babwate mechande menge egera gwetera subuye bwaino mwasiro muntu buno yoganetyo bokonyi Yukabet bunarega afya yaye namenyete nibinyinyi bya HIV ebyabere na by'emyaka 10 magayoko bitigoro no mugakoe nagenderete n'ubugima n'umusigo bw'abana buno igweta asabire amasabayo igo bano omwancho Gusii andonzi asore na inje nigongo kuburia onyale ko bakuwesokia inamba ya Yukabet nere yuera sesimi yae ine ya mwise koe bamenyete koma igona buko mwakira egero eneki ngayonsi twagotebirina maene aiga nero mwa Yukabet toikaransi tumwancho murigereria akini tebwati kende talia sogwanja kwae kulinda sengencho yobotaka nobotaka na obwaretereire abantu abange Yukabet ngento kigego ko moyo ogenderete komenya iga nibinyinyi bya HIV abande bakwengenda aya ngento kikirime yawe kigenderete gugusuguma ogenderete kubuka kira rituko wasoka kurigeria abana bawe Nyasaye ngusaba Nyasaye nero umuya Nyasaye nero umubuyo kirigenda igonga Nyasaye narime yawe Yesu narime yana kanisa kiyogochi Catholic Catholic igigento gigusuguma ya ko moyo Nyasaye namasabaye Yesu n'umuya enkwana yawe yo mwari gucia saba Gusii nyuma tutarakora elyo igwete nga gwikokwanira mu Gusii egeraro rigusena kobo konyi Yukabet Yesu n'umuya Nyasaye tari muntu Yesu bwa mabera ase narure ase ndigereti mwari wancha mongonye na baira magoko akina asabira mabera mongonye Mwanchu mugeri gusaba kwa Yukabet momokonye ekina kiekerenga andu kuna kugusaba kwa yagenda tugusaba nera wikana basubati bande kero kende Yukabet abantu umuchando noro tukuruka stigma akonya abantu bakuna okonengeta ngano menyete nibinyinyi bya HIV kero kende umuchando uyo okonyorire nje naye tinaro reme cyane bangwanya kitali muntu cyande ngarero kwa kure ko bwate masaliti mayanga nyore saa 12 kwenye konini kanywa ndi saa 12 nyore mambi magoroba masaliti naroro wera kwangane chikonini kona marioga nagiri ni vegetable deka mun abonya sako nyaro gusini amarioga uchinsere ngayo ko yatumeka marioga nanche ngoboka mambi ba saa 11 na nyuri ndimo ko nyumambi osina margoba njengo nyibere na chinjiti kwindi gram roba okonywa eliogo elimo nekonini yamo aliye chuba na septuri abo korona kiyo koriki kutumya na machi kanywa mangi na kile ifeche tepukanye chinyini echi kabisa antu baragire inkiora tebe muntu linero menyete no muchando uyo utagito uchikwengenta opimiro nyolrenga na bote binyinyi bona orosire no bugima motebya ngukende kemomoyo ngakina nyole to buruiro obo na jeti mpaka Nyamira County alinde mbwato mwana ndi muri yo mwana ngaigo ana idea mwana ulinga university akanda akoraki ermunade gwagegere kali akoraki akakwa nchinga matebi wi ngachaka masaliti yali 10 years yago miaka 10 miaka 10 years ando uri bijangwa no kuwara seronse njaya ukomenya kamba kasukunyana ki eko ngo ikatole wangu bwa koraki bwa champo lakini ogosirolia wangu bwao iwangu mondo bwata muchando yo takumya abwati mashariti amasaliti nawo kumanya masaliti nakikero ko igura ko ngutano nyabwata nani ngiora de antu bali batarapimwa umuntu uri tamanyiti hali yaye bamasaka bana muchando ndi bonse tiaba kamera kibamenya naki adi place muchande mingi kuto karakini nanda antu bagenda bapimwa bamanori kubuyanori kubwatite machiko nyorete ndagerengia igaba gusiba kali ndagerangia entoka nendre mo konyore tubate mafta ndagerangia ngaitu chikonyora matura igane nendre mariso semboga yao motero yo ngotera akomenya buya nturi konyora bintu bingene birakinende tokore mel Nyasaye tugusaba
igana uri no kwigena nga nyasaye Yesu no muya nyasaye no muya pia mono sana oyo minto yukabet asogo toeresera na gototebi iguru ya afya yago na gototebi iguru ya makumwari ogenda tugutira soguma bwa ukolinde nyasaye naro ande na chakubwire mbia mono mwanchu muligereria wikirabwo nondo chitokubutulira umurubuli bwiri tukolia rero karo twarenge na yukabet kwa igure na bwate mechande menge ki afya na menyete no muchando bw'ibinyenyi bya HIV na bwate muchando bw'enchara na bwate muchando bw'enyomba sengencha menyete na bana bae bonsi banyana sakora aratali asagiya igobone kirenge ke umurubuli mwanchu muligereria mokonye nonye bintu bya umire pa enamba yeseminare yure nsabo na ndene ya muise koya ije konya gwetaga abo igekerura nyore kendo okunu obekase nambe yo nabo eko muikera yo minto yukabet egeranya ale gokonyera abana baya amaene na amenyete no bokongu bunge kulende ni gotukunya kumusabera naye musabire negenta tebire kenene genda opimwe gosolengwe omanyali ya ungana kiere uchake anya kwanyore no bwate binyenyi bya HIV abagutumika marioko ando bwati amasharti uno yo minto agenda tukubwatia omenyire emyaka 10 igobana mwanchu muligeria tigatwikirabo anda tumerane litukolia Jumanne ense mone nusu egera tonyale ko batugukwana amange inche nigonkoro kwa Sara Nyarangi ontita ande botambe nigo bagoteba koramaya ogende